Merhabalar. Selamünaleyküm. Demirci Belediyesi'nce 2015 yılında uygulanmaya başlanan Hoş Geldin Bebek projesi kapsamında 465 aileye ulaşılarak yeni doğan bebek seti verildiği belirtildi. Dünyaya gelen her yeni bebek için hazırlatılan setin içerisinde bebek kundağı, taşıma çantası, şampuan, ıslak mendil ve bebek bezi gibi malzemeler yer alıyor. Demirci'de 2 yılda 465 aileye bebek hediyelerinin ulaştırıldığını söyleyen Başkan Selami Selçuk, kampanyanın devam edeceğini söyledi. Devlet ve vatandaşın barışması açısından bu uygulamamız son derece önemli. Devlet, millet varsa vardır. Biz yeni doğan bütün bebeklerimize, çocuklarımıza, yeni doğan bebeğin ihtiyacı olan her şeyi bir paket halinde sunuyoruz. Bazı yerlerde de gerçekten çok büyük sevinçlere şahit oluyoruz. Özellikle kırsal bölgelerimizde aileler sahip olamadıkları şeyleri belediyemiz vasıtasınca alınca çok memnun oluyorlar, çok hoşnut oluyorlar. Bu memnuniyetler de bizim doğru yolda olduğumuzu göstermektedir. İnşallah sağlıklı nesiller, yeni jenerasyon ülkemizi devredeceğimiz insanlar olacaktır. Onların en iyi şartlarda hem yaşamalarını hem eğitilmelerini bizler bir vazife olarak kabul ediyoruz ve bunu başarıyla gerçekleştireceğiz. Ailelerde Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk'un uygulamaya başladığı Hoş Geldin Bebek projesinden memnuniyet duyduklarını söyledi. Allah razı olsun hepinizden. Allah'ım devletimize, milletimize, yurdumuza, ordumuza zeval vermesin. Herkes için, her şey için teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler de kullanın. Sağ olun.